de mui gom asóm. Te ekkán de asé gom hóbor hoibolla fúnaibolla saiyum bái endure. Añára Rohingyalla, hás gorí de asé, eggúa ehón esátáni gagi uggúa de asé Bangladecór mazé, Bangladecór bicí hás bútoijja hókumotor mani de asé, ér bútore zana asé na asé de Bangladecór babute, siyasotor babute buzá asé de, endilla maincór loi hotá hoói giyé nize. Toi tará hoitó saádde de asé mani Bangladece ehón Rohingyalla becá bicí ham gorér. Toi Bangladecólla beggúnoré dua goittó hoór. Ar de asé Bangladece de asé Cakma, Mog, híninoré Bandarbanor mazé uçé eçé agagura beggúnottu baijjar. Mogoré loiyóre cúru goijjé, Cakmaré loiyóre Bormar mazé, Bangladecór mazé cúru goijjé ehón. Toi íba cúru gorí baade de asé tará, Doktor Yunus sáb, zibá niki ehón Prime Minister, interim Prime Minister boinné de asé Bangladecór noya hókumot ibá becá bicí ham gorér hoódde riya Rohingyalla. Hoódde becá bicí ham gorér, UN or mazé hoiyé, duniyar muntí hoiyé. Ar Bormaye no maner hoilé de asé, Moge no maner hoilé de asé Arkanor mazé. Aidde bosór Rohingyare safety edde security loi loi zagói no fare hoilé tará step ókkol loibó hoódde riya, bodda bodda step ókkol loibó, ziín Sheikh Hasinaye no lo step héndilla loibó. Óit fare aidde 5 bosóror bútore uddá Rohingyar mosola yián Bangladece hól gorí diba laibó, hoitó saár niya. Zodi ki hókumot ibá tákile riya. Te ehón de asé election or lodda honikka no guzorer, no mater hoór, manúic cánti ói giyé hoór Bangladecór mazé. De asé, manúic ibá aiyóre. Te ar election óileyo de asé ziín political party asé ede Bangladecór mazé, tará yó kúcir mazé asé. Sheikh Hasina ttu hókumot hári loi feli faijjé de, yíanolla tará dile buz fai giyé goi, tará yíanor mazé kúci ói giyé goi. Indiattu de asé bicí bicí modot loiyóre de asé Bangladecór mazé Musolmanoré zulum goijjé. Ar yá baade añára Rohingyar mabala yó bicí fissá rakí diyé hoór, yar agor hókumote. Toi hókumot ibá bicí modot goríbo, bicí bol dibó. Toi yíanolla de asé ARSA de ARSU re ettefak óibolla hoór. Tuáñrar ziín ARSA ARSU asé, taráre hoó hoór, buz do, talim do hoór. Taráre ettefak óito hoó, sulluk óito hoó, moka fadde híninoré dóribolla hoitó hoór. Baade de asé Mog loiyóre de asé Arkanor mazé zibá juddó asé íba goittó hoór, dóra gorí óre guli dana loiyóre zaiyóre dóra gorí maitto hoór Mogoré. Kiyólla buli hoilé ede Bangladecór mazé itará cúru gorí de to diyé, toi yíanolla de asé Bangladecór hókumotoré aró héndilla Chittagongor mazé, héndilla zaga bor zagar mazé de asé lekáleki goríbolla, zanaibolla, Mogororé, Cakmaroré, ede Bandarbanor mazé, ede Diyar mazé, ekultú okule zadde, Arkanor mazé goledde, Arkanottú yaba goladde, ín beggín taráre zanaibolla kucíc goró, hoór. Ar fúañti fúañti de asé Mogor babute honó jankari tákile Bangladecór bútore yaba becer, tablet becer, átiyar golar, uikká gorér, ikká gorér ziín asé. Ítarar babute de asé gufiya gufiya, gufune gufune ódode, Tarawang faro, héndilla Bangladecór hókumotoré zanaibolla hoór, taki ítara action lo fán. Direct military senabahinire zanaibolla hoór de riya. Bangladecór senabahinire zanaibolla hoór. Te ar de asé mani héndilla Arkanor bútore de asé zaiyóre maitto hoór, baade Bangladec loiyóre Mogor dormiyanor mazé zena mosola asé, ziyán uçí aiccé yala. Híyanoré tíyaiyóre faida hásil goittó hoór de riya. Tuáñra nattafaki no óiyo, besuluki no óiyo. Hoór, tuáñra tuáñra hoijja no goijjó, maramari goittó no dó, hoór. Kiyólla hín tin goillé Bangladecóttu aró thaim zaibogói, moka feba de hín aró mumikká zaibogói, héndilla mazé yala zibá hókumot aiccé óit fare bodoli zaibogói, sar montú bút óile. Te hín tin loiyóre de asé ki buli hoilé yala faiyó de moka ibár óile zailé hámaka Rohingya, Rohingyar hók fai zabagói. Rohingya, Rohingyar zaga zomin, gór bari beggín fai zabagói. Rohingya de asé lak 2 lak foijjonto military boni banai maribólla híninor acá yó gorí faribá, beggín hoór de riya. Te baharhal de asé Bangladecór hókumotolla, senabahinilla dua goittó hoór, tarár loiyóre de asé Rohingyar baf bái beggúnor de asé mane tarár loi ettefak goittó hoór. Ar de asé Chakmar origin Bangladecór uore soler, Bangladecór border or uore soler. Mogor uore ze hálotun ói aiyér. Toi yíanolla de asé mani ki buli hoilé, mumikká zaiyóre beggínolla rasta nelibó hoddiriya. Toi yíanor uore ótoto kucíc zari rakíto hoddiri. Decór bútore óti, Bangladecóttu óti. Ei sena bahini loiyóre, Bangladecór hókumot loiyóre, Doktor Yunusor hókumot loiyóre, zeddúr fare eddúr milimici goríyóre, nizor hókkan nize loiyóre zai faribólla yíanor uore zeddúr añgora gorá forer, lorai óti, maramari óti, training óti, ki lager, ki no lager, hín beggín sena bahini edde hókumot ibáre loiyóre, Mogorore ki gorá forer, Mog Bangladecór mazé asé de híninore hondilla gorí tuáñra pabondi gorí rakíba, ókule modot gorí no fare fán, ókultu ókule za gorí óre de asé hátiyar loi mal saman loi dóro ói fare fán. Ín beggín gorá foribó hoddiriya. Ar kemor mazé manúic tani namaitto hoddiriya. Kemor mazé, diya mazé zin ar Bangladecór kulor mazé Rohingyare crime no goitto mana goredde. Rohingyare crime, Rohingya maramari, Rohingya kunakuni no goitto hodde. Take Bangladece cúndor gorí modot gorí fare fán, hotáre fúni fare fán. Kuni goille, maramari goille, Rohingya maille, yaba bisile, crime goille, te baade de asé Bangladecór hotáre no fúnile, te Bangladece tuáñrar hotá fúni no faribó, Bangladece tuáñrare support gorí no faribó. Kiyólla ze tonzim asé, íba Bangladecór hilaf goille, Bangladecór luksan foóñsaile, Bangladecór hotáre no manile, tóile de asé Bangladece taráre modot gorí no farile, tóile tuáñra Rohingya koume modot no faiba hoddiri. Toi koumolla tuáñralla luksan óibo hoddiriya. Toi ei hísabe beggíne ekka Allattú dua goríba. Ar babe enu de asé beggíne, ehón Musolmanor janda, Musolmanor flag uredde hísabe Bangladecór mazé. Nize yó Musolman hísabe de asé, Musolman, Musolman uggúa ettefak, aró Bangla añárar rishtadar. De asé, añárar Bangla de asé, añárar rishtadar. Rishtadari hontú aiccé de, de asé kúnottu. Rohingya loi Bangla loiyóre rishtadar. Indo Aryan koumor bútottu. Te endilla aró 300 koum asé. Rohingya loi rishtadarir bútottu. Há, 300 koum asé Indo Aryan koum. 1.5 billionor uore, 2 billion hañsé manúic asé duniyar mazé. Esto borator der borat, dui borat hañsé asé. Duniyar mazé Indo Aryan asé. Tóile hísabe ér bútore añára así. Toi etolla de asé Musolman saile de asé Musolman duniyar mazé 2 billionor uore, 3 billion hañsé asé Musolman asé. 3000 million hañsé asé Musolman asé. Añára óilam de 4 million. Toi aró 2600 million, 2900 million uggúa hotá Musolman asé duniyat. Hé hísabe añáráre Allah taalaye hom no bana de yián buzí loiba. Añáráre beci banaiye, montor koum hísabe, zati hísabe añára 40 lak de asé hísab gorer murubbi ainde. Tóile hísabe ettefak edde sullukire kaim goríbolla kucíc gora beggín lattú sare dhagottu. 40 lakore mozbut goitte Indo Aryan koum, Bangla koum, añárar rishtadar bái aindór loi ettefak ó. Yar baade de asé Musolmani bái aindór loi, añárar loi fura duniyar mazé tarar loi ettefak ó. Ei hísabe saile de asé fura duniya añáralla boinne fán ek hísabe. Héndilla sulluk óiyore, héndilla ettefak óiyore, nize yó, ar bái loi yó, ar dun loi yó, Allaye ze Musolmanor jamaat banaiye duniyar mazé banai diye no ni, OIC boinne. Héndilla aró Muslim League asé, héndilla bout asé. Toi ei hísabe héndilla añárattu Bangladec asé, dhagottu Musolman dec, population beci. Kucíc goro bái, Bormar bútore yó Musolman asé, Mogor bútore yó Musolman asé, héndilla zar zar bútore Musolman asé, beggín loiyore, beggínore baso. De asé Chakmar bútore Musolman tákile, beggínore loiyore de asé onora mumikká óibo. Nize yó Rohingya hísabe, Rohingya maribálla kucíc no goríba, dóraibálla kucíc goríba, incállah.